Anto esei ta nesesario tambe ku tin e transparensia ei tur ora? E transparensia mester ta ei tur ora, pasobra kiko ta hasi bo un polítiko den e situashon di privilegio ku bo por sirbi? Ta pasobra hende a duna bo konfiansa i hende mester por identifiká nan mes ku bo, no distansiá for hende. E identifikashon i e konfiansa ku bo no ta tuma nan hasi, esei ta hopi importante. Mi ta kere tambe ku bo sa ku bo tin e responsabilidat ei ku bo por tene esei tambe, pero ku ta ta krese un konfiansa entre abo i e persona ei. Eksaktamente. Nan ta ripará si komo lider bo ta fake òf ta pa e posishon, bo a bira dòkter, meester, mi no sa kiko bo ta. Anto dor ku bo ta dòkter, meester, bo kier sa ku bo tin un status. Ku bon ta atendé hende nei, ta bo ta disidí pa nan. No, bo por disidí pa nan. Bo tin ku envolví nan den e proseso pasobra ta pa nan.